Syalom, horas di hita sude, huria HKBP, di son ahu na margoar Emron Tampubolon, i ma na naeng manjahahon Almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan taon 2025. Di bagasan sadari on, i ma di ari Jumat tanggal 14 Maret 2025. I ma naeng manjahahon ayat sijahaon dohot lagu naeng siendeonta. Saonari hita tu ayat naeng sijahaonta atau ayat bacaan di bagasan sadari on, i ma na sian 5 Musa 8 ayat 6, 5 Musa 8 ayat 6. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Dibaen i tama ingkon radotanmu angka patik ni Jahowa, Debatam, asa marparange ho di angka dalanna marhabiaran mida Ibana. Terjemahan bahasa Indonesia, Ulangan 8 ayat 6. Oleh sebab itu, haruslah engkau berpegang pada perintah Tuhan Allahmu dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya dan dengan takut akan Dia. I ma sahatna ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari hita tu lagu naeng siendeonta, i ma na sian Buku Ende nomor 697 ayat 4. Buku Ende nomor 697 ayat 4. Molo Ho do huihuthon. Taendehon ma. Marparange na badia ma ahu di adopanMi. Sai patau ma ahu tiruan songon na pinangidoMi. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua ahu. I ma sahatna, nga tabege on nangkin lagu naeng siendeonta dohot ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on, i ma di Almanak HKBP ganup ari atau harian di ari Jumat tanggal 14 Maret 2025. Tetap dukung dan support channel YouTube Emron dan juga akun media sosial saya berupa Facebook, TikTok. Ya, semoga berkat dukungan saudaraku bisa saya mendapat support dari kalian semuanya. Dan juga untuk doa, topangan doa dan juga topang kebutuhan sehari-hari, mohon saudaraku agar bisa memberi topangan kepada saya, Emron Tampubolon, beserta adik saya lumpuh tidak bisa berjalan sudah 11 tahun. Dan kiranya juga dari pemimpin gereja atau diakonia bisa memperhatikan kami, abang beradik lumpuh, dan memberi akses untuk kami. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom.